Цхьа масех де ду-кх со къамел дӀаяздан гӀерташ. Мотт тийсалуш Ӏаш волу. Бисмиллах. Ассаламу Ӏалайкум. ХӀун ду шу жалюзеши я кхураши нехачул дика, олий хотту соьга цхьаволчо телефон тухий. Нахах дала жоп дац сан, амма уьш вайгара эцнарш гуттар а чӀогӀа вай бина болх хестабара совнах, вай ахчанций шайца лелийна юкъаметтиг тайна хуьлу. ДӀадовлуш хӀума чӀогӀа бегӀий рассрочка ю шуна бохуш цецбуьйлуш. МашаАллахӀ, хазам дуьйцу ахь, амма и мехаш муха ду шу олий хотту кхечо. Церан мехаш бакъдерг дийцича, шу курий аша хаьржина долу кӀадига хьаьжжина хуьлу, амма вай диканарг хӀун ду, хӀокху тӀера номерций вай цхьаъ зӀене ваьлча, вай белхало каталог оьций мах боцуш шуьга дӀа а вогӀий, шу кор дустий, шуьга оцу каталог тӀера кӀади а хоржуьйтий, цуьнан мах шуьга дӀа а олий, тӀаккха вай ян йиш йолчул шуна скидка а йой, цул тӀаьхьа и ахча шуьгахь цхьана метте хьадала дацахь, вай шуна хьадала атта долчу кепара рассрочкана доькъу. Цул совнах а тӀебогӀуш болу берриге а мархин бутт дӀабаллалц вайгахь кхин а алсам корашна а, жалюзешна а скидкаш хир ю шуна. Цундела сиха зӀене довла, я сан номер шайна дӀа а язъе, соьга WhatsApp чохь хаам бе, оцу чохь а зӀенехь хир ду вай. ТӀаьххьара а суна ала лаьара, даиман санна, сайн хьоме бусалба веший, иштта сайн лераме бусалба веший, АллахӀ реза хуьлда шуна, даиман аса иштта къамел даьккхича, хӀара WhatsApp чохь дӀасадаржор суна гӀо до аша. ВаллахӀи, суна онда накъосталла хуьлу шуна цунах. ХӀинца юха а кхойкхура аса шуьга, шайн ницкъ кхачахь хӀара къамел шайна тӀехь дӀа а ца ходийча, шайн WhatsApp чуьра цхьана группи чу дӀадахьийтахьара аша. Суна, валлахӀи, боккъал онда гӀо ма хуьлу цунах. Дала мукъалахь шуна доккха сагӀа делча санна, АллахӀо ял лур ма ю цунах, иншааллахӀ. АллахӀ реза хуьлда шуна.